Shvngbe kaq svng pà mvrá deni taq lún shìnlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 cì kèní 4 cì høq góng rvpøm vsvng dvbānò we. Nv́nni tiqni taq Yesu nø Farisirì øpshú du tiq pè chø̀m taq vmpà vmlv́m gòngá mì nìnø angmaqí ang svng dvjv̀mòe. Weyv́ng góng rvpøm we vsvng tiq gǿ ang mv́rdv̀ngø vl daqe. Yesuí dvrá svra mvdò nvng Farisirì svng nv́lni taq zayv̀ng dvbānā daq ma mvdaq ma wa røtnòe. Iwe angmaq nø dø màwá v̄le. Wervt angí wepè dvbānò dá ngí shvlōòe. Wekvt Yesuí angmaq svng namaq dvhø̀ taq tiq gǿ gø angcè mví nìnø nvngwà tiq go nàdánøng we. Wego nø nv́lni taq tìtūng svng laq vjāvm nìnø welv́ng íni chv̀ng ang svng mèlùnøng we kagǿ èvlnønge ma a lòe. Angmaqí pà tiqkà gø vtv́nlv́m màlá mì. Mòngkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̄l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.